Bonzour, e mo panse ou finn gete enn tigit Wisly ki finn pase yer, e enn ti komanter avek ou? Wi, bonzour Darren, bonzour tou bann oditer de Radio Mopep. Donk, zordi se enn zour tre, tre, tre nwar pou lademokrasi a Moris. Parski tou dimoun finn trouve ki finn arive, kouma nou dir, the perversion of democracy. Yer, kot finn ena eleksion ilegal de Adrien Duval kom Speaker of the House, Speaker de Lasanble Nasional. Donk, plizier komanter e obzervasion desi. Il paraît que les procédures constitutionnelles n'ont pas été suivies hier parski le Deputy Speaker pa finn prezid laseans kot finn elir Adrien Duval kom Speaker of the House. Donk, se enn viol de la Konstitision e se deplorab. Enn lot zafer ki mo ti anvi komante, se boukou dimoun pe dir ki, anfin, pa boukou dimoun, ena dimoun, sirtou kote mazorite di gouvernman, dan parlman, pe dir ki se deplorab kouma bann manm de lopozision finn azir avek zot bann protestasion. Mwa, mo pa ditou de set avi la. Mo panse ki fas a tou bann zafer ki nou trouve dan parlman se dernie tan, se dernie sink bann ane, avek bann lalwa diktatir e lafason ki finn fer di Speaker presedan, bann naming, bann sispansion, kouma li pe fer goalkeeper, nou tou kone. Me la moindre des choses, seki nou finn trouve yer, dayer, mo panse ki enn protestasion ki nou trouve de bann honourable manm de lopozision yer ete long overdue e ti bizin arive boukou pli souvan. Nou trouve dan lezot pei, kot ena bann parlman, kot dimoun ariv a, kouma nou dir, winds and blows, gagn kout pwin, kout pie, ena bate tou ki deroule dan parlman. Mo pa pe sizere se sa ki ti bizin arive dan nou parlman depi tre lontan, me la moindre des choses, se le protestasion verbal, e mo panse ki bann manm de lopozision inn tre bien fer. Dernierman, mo anvi fer enn ti komanter lor seki nou pe dir dan nou pei resaman, finn ena enn child allowance, ki mwa mo kalifie, pe donn sa depi enn espes de skema ki mo panse se enn Ponzi scheme. Mo de lopinion ke le CSG se enn Ponzi scheme, pa kouma le BAI, kom le parti MSM, ki rod fer tou dimoun krwar an 2015, zot ti dir ki BAI se enn Ponzi scheme, se te pa le ka. Par kont, mo panse ki CSG se enn Ponzi scheme, se enn espes de Ponzi scheme, e zot pe servi sa Ponzi scheme la pou donn allowance a lepep, e sirtou child allowance, parski zot telman depresie laroupi ki so valer pe tonbe de zour an zour. Sa 2000 roupi child allowance la, dan kelke mwa, li pa pou vo 100 roupi, dapre mwa, si nou kontigne dan sa trazektwar la. Me par kont, lobzervasion ki mo fer, se ki nou finn trouve ki dinasti Dada, Papa, Piti, setadir le sel parti politik dan Ile Maurice, kot ena enn dinasti granper, papa, ti fiston. Se enn dinasti extraordiner kan ou gagn trwa zenerasion dan enn parti politik. Kom nou tou kone, Adrien Duval va et apele pou et le lider du PMSD a un moment donné. Donk, se enn dinasti Dada, Papa, Piti. E pou mwa, PMSD, pa kom lepep morisien, finn gagn child allowance de 375 000 roupi par mwa. Ou lepep, ou gagn 2000 roupi child allowance. Zot, zot pe gagn 375 000 roupi par mwa child allowance. Parski sa mem saler du Speaker de Lasanble Nasional, plis pansion avi lor ledo lepep. Ou gagn 2000 roupi, zot gagn 375 000 roupi par mwa, dan enn lot deal papa piti ki finn exekite dan ilegalite total e kont lakonstitision, lalwa siprem de nou pei. E li fer ont a tou Morisien, li fer nou pei vinn kouma enn repiblik bananier, e li pa serye, li pa korek, e tou dimoun bizin deplor sa. E zot tou kone ki nou bizin fer, ar sa de parti Dada, Papa, Piti avek deal papa piti, kan eleksion vini, nou bizin bouz zot deor. Mersi boukou. Ou finn trouv enn ti komanter lor, ou finn trouve ki lopozision finn kwinse enn sertenn moman, e nou finn trouv osi Zahid Nazurally ki finn tase deryer. Mo finn trouv bann live ki'nn deroule zis an deor de lemisik, kot finn anpes bann manm de lopozision rant dan lemisik, e mo trouve, mo panse ki sa, sete ilegal, se pa... Pa ti gagn drwa sa? Dapre seki mo konpran, pa ti gagn drwa parski zot finn resevwar konvokasion. Donk, ankor enn fwa, li lamanier deplorab de fer du MSM depi tro lontan mintnan. Rien nous choque dans ce pays. Rien nous choque kan nou gagn enn parti politik ki, ofet, se enn kartel de la drog degize an parti politik pe diriz enn pei. Ou kone, ti ena enn sondaz ki fek fer par Afrobarometer. Dan sa sondaz la, ou pou trouve zot ti fer bann konparizon avek bann statistics ant 2022 e 2024. Donk, e mo panse tou bann statistics e tou bann sondaz ki zot finn fer pankor sorti, me zot pou sorti firamezier dan le zour a venir. Mwa, mo ti et invite pou attend devwalman de sa nouvo sondaz la, e zot ti montre nou boukou bann statistics ki mo panse pa tou fini sorti online, me li pou vini. Li inportan sa, li inportan. Anfin, bizin pran li, kouma nou dir an angle, with a grain of salt. Me par kont, parski mwa, mo panse a Moris, le sondaz son inpe fose, zis akoz de la nivo de represion ki nou gagne dan nou pei, dimoun pa tro le koz laverite, sirtou kan li vinn lor politik, le personaz politik e ler afiliasion politik. Me par kont, mwa, mo pe koz lor enn kote kot dimoun ti pe et demande an 2022, se kwa bann zafer ki plis inkiet zot dan Moris, ki bann problem le pli grav ki pe deroule dan nou pei. E dan sa kote la, mo panse dimoun ou kapav fie lor zot repons, parski li pa enn zafer kot neseserman ou pou kapav atann reprezay kan ou pe koz bann zafer ki inkiet ou. Kan ou pe koz ki parti politik ou kontan, kisannla ou kontan dan politik, etsetera, sa se diferan. Donk an 2022, zot pou remarke ki lepep ti dir an gran nonb, an gran mazorite, zafer ki ti inkiet zot le plis, sete, mo panse, sete, il y avait trois kategori. Enn, sete kriminalite, lot, sete serte de lavi, e trwazieman, mo pa rapel an se moman, me mo kapav dir ou, sete pa kestion ladrog. Or, mintnan, azordi, mem sondaz zot finn fer an 2024, nimero 2 pozision dan sa sondaz la, se problem ladrog. Me par kont, nou ena enn gouvernman ki pe dir sanse zot kas lerin mafia, kas lerin trafikan ladrog. Me koman il se peut ki lepep an 2022, problem ladrog pa ti enn problem mazoriter dan zot lavi, zot pa ti trouve ki sete enn gro, gro problem otan pou dir li top three problems in the country an 2022, me an 2024, li vinn one of the top three problems. Me savedir nou pe al dan move direksion, savedir pa pe konbat ladrog kouma pe fer. Agrave plis? Me li agrave. E kifer li agrave? Parski ou gagn enn gouvernman ki li preokipe avek servi lapolis kont so bann opozan politik. Kouma li fer avek ou, Darren, kouma li fer avek Bruno Lorette, e kouma li fer avek mwa e Akil. Plant ladrog lor dimoun, pa zis opozan politik, me bann dimoun ki lev lavwa. Zournalis et menase. Sa pei la pe viv lor enn frayer. Mem manier kouma Alkis finn gagn, mo krwar, preske parey, non? Mo panse boukou zournalis inn per pou zot lavi lor kestion planting ladrog. E mwa, mo'nn sibir sa. Mo'nn soke. Mo'nn soke ki enn bann lapolis kapav rant dan mo lakaz e plant ladrog. E lerla zot gagn enn toupe pou objekte a mo liberte kondisionel. Me se koumsi larealite anba lao, se du jamais vu. Zame pa ti pou atann sa. E zis kan ou gagn enn gouvernman ki pre a fer sa bann zafer la, zis lor sa nivo la, zis par rezon la, nou bizin bouz zot deor. Pa kapav kontigne koumsa, Darren, pa kapav kontigne koumsa, lepep. Inn ler pou zot lizie ouver. Me li determine pou li gard pouvwar, ou finn remarke. Me se sa le problem. Ou trouve depi 2019, kan eleksion finn kokin, me 67 poursan de lapopilasion finn vot kont sa gouvernman la. Donk deza zot ti dan minorite. Pou kapav gard sa pouvwar la. E pou trouve, zot inn trouve ki nou ti, pou kapav gard sa pouvwar la, zot inn bizin fer represion de enn lot nivo ki zame, du jamais vu. Parski zame ou gagn enn gouvernman ki eli avek 67 poursan, se pa plis de lapopilasion kont li. Donk, pou gard pouvwar, zot bizin desann zot dan enn, rabes zot dan enn nivo de reprezay, represion, totalitarienn, diktatir, otokrasi, kouma bann organizasion internasional pe dir, ki du jamais vu. E le pik de sa, se planting ladrog lor bann opozan politik, lor bann inosan. Li vinn enn zafer normal aster. Be, li pa normal, li pa vinn normal, me li vinn enn zafer kouran. Li enn zafer ki tou dimoun okouran ki li arive. Ena enn frayer parmi lapopilasion, ou panse? Ena enn gro frayer? Ena enn gran frayer dan lapopilasion morisienn, sa se, nou konn sa. E nou trouve ki mem azordi, kan ou fer bann manifestasion, ou pa pou gagn otan dimoun kouma nou ti pe gagne an 2020. E kifer sa? Parski sa reprezay, represion ki'nn vini apre mouvman popiler ki finn koumanse avek Konversasion Kolektif Solider, Kolektif Konversasion Solider an 2020. Ou realize, Darren, mwa mo de lopinion ki sa second wave, deziem vag de Covid ki nou finn trouve an mars 2021, sa se enn bann premie ka de planting ki nou finn trouve dan nou pei, dapre mwa. Sa deziem vag la finn et amene, dapre mwa, par expre. Zot finn fer planting, zot finn amenn Covid, kan pa ti ena Covid dan sa pei la, pou zot kapav met enn lockdown, pou zot kapav kas sa mouvman popiler, bann gro manifestasion ki ti pe deroule depi ziye 2020. Ou finn remarke osi, parski nou finn trouv bann video ki pe sirkile, kot bann polisie mem ki pe filme sa bann aksion la, ki finn poste sa lor rezo sosio. Kouma ou explik sa, ou? Be, nou kone ke se enn realite, e se enn gouvernman ki ete up to their neck in planting, ki li planting ladrog, ki li planting Covid, ki li planting Speaker of the House dan parlman, kouma nou finn trouve yer. Se enn gouvernman planting e nou bizin met zot deor osito posib. E mo demann tou Morisien, fer leneseser, fer zot devwar sivik. E kan al vote, prosin eleksion zeneral, pa atann 3 er, 4 er, 5 er lapremidi pou al vote. Ou bizin desann dan polling center, ou al vote boner, 8 er, 9 er, 10 er. Parski kan ou pa al vote ziska tanto, lerla bann la fini fer reper, gete kisannla pa'nn vote, zot avoy dimoun vot dan ou plas. Pa donn zot sa loportinite la, desann, fer enn devwar, al vote toutswit kouma ou leve gramatin zour eleksion. E ou panse eleksion pou enn eleksion mouvmante e elektrik, ou panse, parski dapre bann sondaz ki mo pe gagne lor Koltar, ou kone, mo fer travay sosial pli boukou, boukou dimoun ki pe dir pou enn eleksion elektrik. Elektrik, mo pa kone, me se enn eleksion desisiv ki pe vini. Se enn eleksion for the heart and soul of Mauritius. Se enn eleksion ki nou pa finn trouve depi plis ki enn zenerasion. Kouma lopozision parlmanter pe dir, e lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, li enn eleksion osito inportan kom eleksion de lindepandans nou pei. Zordi, nou pe vote dan prosin eleksion pou gete si demokrasi Moris pou mor ou pa. Ivan Bibi, nou ena Reform Party, nou ena PTR, nou ena An Avan Moris, nou ena ND, nou ena osi One Moris, nou ena Travayis ki pe vini deryer, MSM, bann gro parti pou afronte bann zour avenir. Nou pa kone kan pou disoud, e kouma ou panse sa pou pase, hein? Mwa, mo panse ki lepep bizin fer tou seki li kapav pou bour li deor, e sa pou mwa, li vedir nou bizin fer tre atansion, pa diviz vot. Pa diviz vot, parski si ou diviz vot, lerla MSM pou repase avek 20% sa kou la. Aster, li a sak Morisien de pran so responsabilite. Ki ou anvi, ou anvi donn enn dimoun ki ou'nn trouve inn travay korek, ou so lider ki enn nouvo parti, enn vot, ou anvi asire ki nou bour li deor. Mwa, mo enn zenn, mwa, mo enn zenn, mo pe siport lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat pou nou kapav bour li deor. Ok? E donk, setadir ki mo enn zenn, mo realize ki si ena pou fer politik dan lavenir, mo kapav fer politik osi dan lavenir, dan 2029, dan 2035, dan whatever, 2040, mo pou ankor la. Roshi Bhadain pou ankor la, e Patrick Bellecourt e tou sa bann lezot dimoun pou ankor la. Me selman, si nou pa fer atansion, kapav ariv 2040, Lil Moris mem, li pa pou la, e li pa pou servi nanye ki ou met enn nouvo dimoun, ou diviz ou vot zordi, pou ki MSM repase, e ariv 2040, ou mem, nou mem, nou pei, nou demokrasi, li napa egzistant. Me ki li servi sa? Nou finn swiv inpe lopinion piblik sa bann dernie tan la, kot piblik pe dir koumsa ki bizin enn trwaziem fors ki rantre, ki kapav fer enn gro lafors, kot tou bann parti politik kapav alie zot lafors, rant anba lezel, kouma nou kapav dir, kot kapav al eklat le parti aktiel o pouvwar, parski pou desann le MSM, boukou dimoun pe dir li tre, tre difisil. Ena mem ki pe dir ki MSM kapav reeli, parski li finn fer infrastriktir, li finn investi dan boukou zafer domenn piblik, zot pe dir koumsa ki MSM kapav bat enn de retour. Mwa, mo pa de so lopinion la, sakenn e lib de son opinion, me larealite, se ki nou bizin bour MSM deor. E sa, se laresponsabilite de tou enn sakenn. Nou pa kapav gagn enn gouvernman planting. Planting COVID, planting ladrog, planting Speaker of the House. Too much. Kouma ou ti pe dir, bour li deor, et cetera, slogan ki ou mem ki finn amenn sa Moris, kouma nou dir, bour li deor, BLD. Me malerezman, li finn resi bour ou andan, li finn bour mwa osi andan, ek Bruno andan, ek nou ankor pe manz ar li ziska ler. Ki ou panse lor la, ou eski ou panse posibilite kapav laport Melrose kapav reouver enn kou? Mwa, mo panse ki, kouma ou dir, pena boukou dimoun ki lev zot lavwa, kouma ou'nn bien dir, ou mem, mo mem, Bruno Lorette, e plizier lezot aktivis e lopozision ki li pa Avoka, nou ena avoka osi, hein, ki ti la, non? E se sa, nou ena avoka, nou ena Akil Bissessur. Pena boukou dimoun, malerezman, dan Moris ki kapav e ki'nn kapav lev lavwa otan, me nou osi, nou bizin remersie ki nou gagn bann avoka ki travay pro bono deryer nou pou ed nou a sak fwa ki bannla inn piez nou. Me le problem, ankor enn fwa, se parski ena tro reprezay dan sa pei la. Ena dimoun vinn get mwa, wi, zot dir mwa, si ti ena 150 ou 1000 dimoun kouma ou, ou kouma Darren dan sa pei la, pei la ti pou sanze net. Me mo redir, tou dimoun ena lakapasite pou lev zot lavwa e fer zot lavwa tande dan sa pei la. E si pa lor koltar kouma nou'nn fer, se dan lizirn. Kan eleksion vini, fer ou lavwa tande, bour li deor. Et voilà, c'était slogan de Ivan Bibi ki fer pas so mesaz o gouvernman direkteman, tou bann popilasion ki pe get sa live la aktielman. E li finn donn so komanter osi lor zafer parlman ki finn deroule yer, bann skandal, et cetera, ilegal ki finn kriye for dan parlman, lopozision ki finn kwinse. Nou finn trouv osi Zahid Nazourali lor plizier video ki Joanna Bérenger finn fer lor so portab limem. E ena boukou bann Morisien pe dir, pe kriye skandal. Mersi bann internot, sete Darren avek zot, nou ti an direk de Port-Louis avek Ivan Bibi de Nouvo, Nouvo Front Politik. Nouvo Front Politik, e li finn alie li avek le PTR ek bann lezot. Pe siport bannla, se sa? Wi, nou pe siport bannla. Voilà, sete Darren avek zot. Merci à tous.